Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Assalamu alaikum, Imam, c'est quoi ilmul kalam? Donn enn explikasion, silvouple. Jazakallah. Ilmul kalam, se enn sians ki finn invante par bann, ki nou kapav dir, setadir, kouma bann oulama finn dir, se enn sians ki finn invante par bann inovater. Se enn sians ki pa ti koni alepok bann sahaba e finn rezete par bann salaf e bann le kat imam, zot pa'nn aprouv sa sians. A tel pwin ke Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, dan so liv Fiqhul Akbar, alor li dir, "Man ta'allama al-kalam faqad tazandaq." Selwi ki inn aprann ilmul kalam, li finn vinn enn zindiq, koumsi li finn sorti andeor Lislam. Kifer mazorite bann oulama alepok, bann tabi'in e le kat imam osi, finn kondann ilmul kalam, parski labaz filozofi lor lakel ilmul kalam repoze, se ke tou bann kiksoz konsernan din, nou bizin kapav zistifie li, nou bizin kapav konpran li par lespri. Di moman ki nou pa kapav konpran li par nou lozik, par nou lintelizans, alor donk li pa kapav akseptab. Nou bizin sey donn li enn lot interpretasion. Alor, bazan lor la, boukou dimoun finn derape, finn egare par rapor a atribi divin, Allah so bann nom e so bann sifat. Alor donk, kan zot finn esey konpran bann sifat Allah par bann prinsip, vedir ki zot finn etabli, ki konform a lalozik, zot finn trouve ke boukou bann sifat Allah, bann atribi Allah, li pa reel, li pena sans. Alor, pou set rezon, zot finn falsifie bann sifat. Alor donk, ilmul kalam, se labaz deviasion boukou bann dimoun par rapor a iman dan Allah e iman dan so bann atribi. Alor, pou set rezon ke se enn sians ki kondanab dapre bann oulama, parski se enn sians, se enn mwayin ki pena okenn benefis adisionel pou enn dimoun profit larelizion, me plito, li fer plis boukou de tor ke dibien. Kestion swivan. Mo maryaz fer 19 an, mo ena de garson, premie grad 11, deziem grad 8. Mo problem, mo misie pa pran responsabilite pou tir rasion, pey bil, kan li anvi li tir saki bizin, kan li anvi, lerla li pou travay. Mwa, si mo travay lakaz mem, mo fer leres depans, par exanp, mo aste enn loto pou mo fer mo bann livrezon, mo pey zanfan so fees, aste legim, aste linz pou zanfan, aste dipin, ankor tro boukou ena pou dir. Kan misie la pena kas, li demann mwa, mo bizin donn li, si mo pa donn li, li demann somam. Mo fatige dir li vinn enn dimoun responsab. Li pa ed mwa dan lakaz. Mo pe malad aster avek li. Li pa kominike, si ena enn kiksoz, tou zafer mo bizin dir li. Parfwa, nou pa koze par mwa. Ena ankor boukou problem, mo pa kone ki pou dir. Alhamdulillah, mo de zanfan frekant masjid, mo gran la li mature. Mo pa pe dir ki zame mo pa'nn res bien ar mo misie, me mo lame pe tranble, mo pe ekrir sa. Please help mwa, donn mwa enn konsey. Mo demann Allah boukou, boukou dwa, lerla mo kapav fer mo bann zafer, sinon mo res down net. Avek dimoun, kan li koze, koumadir li enn bon dimoun. Li dir mwa, li pena kas. Be kot li gagn kas pou aste sigaret toulezour, enn pake? Please gid mwa, jazakallahu khairan. Dan sa ki ou finn explike la, ena sertenn kiksoz ki mo bizin dir ou, ser an Islam, nimero 1. Se enn de bann problem ki boukou bann madam ki travay fer fas. Alor, boukou bann zom, zot profit de sa sitiasion la. Si madam la pa ti travay, misie la ti pou pran so responsabilite. Di moman ki madam la finn persiste pou al travay, misie la, ena boukou bann misie, pa tou, ena boukou bann misie, zot profit lokazion lor la, zot aret travay. Zot res dan lakaz. Zot zis atann manze vini pou zot manze. Zot dormi. Alor, zot perdi letan. Alor, bann madam bizin get bien. Si zot pou travay, e zot pou tom dan enn sitiasion parey, be kifer bizin travay? Kan enn madam travay, se ki pou ed so misie pou zwenn le de bou. Savedir, misie la travay, madam la donn li enn sipor, li travay li osi, pou zot kapav viv mie. Me si travay, enn madam pe travay, pe vinn ariv, pe vinn soutir bann zom pou res lakaz, pou pa travay, pou deles zot responsabilite, pou sove avek zot responsabilite, madam bizin pa travay dan se ka. Alor donk, dan ou ka, misie la, savedir li finn trouve ki ou pe amenn larzan, ki li fer li bizin travay. Alor donk, ki mo kapav dir ou? Dan bann sitiasion parey, la ena, toudabor nou bizin fer konpran, fer rezone. Bizin koz avek li. Alor, ou kapav rod enn randevou, ou avek ou misie vini, 5 9 18 46 19, nou asize, nou koze, nou trouv problem la kote, kot nou kapav, kouma dir, eklersi ou misie, donn li konsey, e dan ki fason osi ou kapav ede, e kapav ena bann lezot problem ki kase, ki ou misie, vedir, finn negliz lakaz. Nou bizin kone. Tansion, akoz ou pe travay osi, ou pe pran lotorite dan ou lame, kouma boukou bann madam fer. Savedir kan pran lotorite dan lame, ou desid sa ki ou anvi, ou rant kan ou anvi, ou sort kan ou anvi, oubien, vedir, ou met ou egal, vedir, kouma dir, ou vinn enn rival avek li. Parfwa, sa kapav fer enn deklik negatif ki fer li les tonbe, renons a tou so responsabilite. Alor, nou bizin kone kot problem la ete, bizin asize koze avan. Lerla, apre sa, lerla nou kapav koz pli devan. Bizin asize koze, ou kapav rod enn randevou, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, silvouple, mo ena enn kestion konsernan kouma tir larzan lintere. Par exanp, mo ena 1000 roupi lintere lor mo kont an bank, mo tir 1000 roupi dan mo pos, dan mo portfey, e mo donn li enn pov, mo larzan depans, mo fer lintansion, mo donn sa 1000 roupi la lintere. Me dan labank, lor mo kont, mo ena touzour 1000 roupi. La montan lintere dan labank, li res touzour, la montan lintere dan labank, li res touzour 1000 roupi. Si mo al lor lakes, mo fer enn retre 1000 roupi, mo dir kesie la, 1000 roupi, donn mwa mo larzan lintere, lerla mo panse mo montan lintere, li retourn zero. Lerla mo pa pou ena lintere lor mo kont, mo panse. Li pou pli bon dan sa, oka ki mo mor. Eski ou kapav donn enn explikasion lor la, de lapar de nou frer Afzal Mohammad? Bon, sa ki mo'nn konpran, ou fason ou koze, li pa kler. Sa ki mo'nn konpran, savedir ou ena 1000 roupi an bank, ki konsidere kom lintere. Ou anvi tir sa lintere la, debaras li. Ou deza ena 1000 roupi andan ou pos, ou tir li avek lintansion, se sa lintere la. Lerla, eski sa lintere dan labank la, li vinn normal? Lintere, se pa sa fey la, se pa sa lamone la. Lintere la, se lafason ki ou gagn 1000 roupi. Par exanp, notes, enn biye 2000, ena tou biye 2000, se biye 2000. Pena enn biye ki apel lintere, pena enn biye ki apel biye ladrog, biye gambling, tou biye se biye. Se lafason ki ou gagne, apel sa larzan gambling, apel sa lot la larzan lintere, apel sa larzan de prostitision, larzan de ladrog, larzan halal. Fason ki ou finn gagn li. Alor donk, ena enn larzan an bank ki ou finn gagn li dan form lintere, ki ekivo a 1000 roupi. Alor donk, si ou finn tir li dan ou pos, sa larzan ki ekivo a 1000 roupi la, ki ou pran li, ou donn sa dimoun mizer, be sa larzan labank la, ou finn fini, vedir, regleman toumem avek Allah. Ou finn fini tir li, sa larzan labank la, li nepli konsidere lintere, parski ou finn fini tir li. Alor, pena okenn problem, ou kapav les li an bank, malgre ki an bank inn ekrir lintere, parski ou pa ti ankor tir li. La, dimoman ki ou fini tir li, sa larzan la, dan ou lespri, ou bizin konvink ke sa larzan la, se larzan halal, parski 1000 roupi ki sipoze an bank la, ou fini tir li. Kestion swivan. Sheikh, ena drwa pran larzan lintere ki gagne an desam lor kont pou pey, par exanp, amand, excès de vitesse? Ou pa gagn drwa servi ou larzan lintere pou ou prop benefis. Ou pa gagn drwa benefisie avek larzan lintere dan okenn fason. Pey excès, savedir ou benefisie avek sa. Pey lamann, ou finn benefisie avek sa. Ou pa gagn drwa. Savedir ou bizin pran li, donn li enn dimoun mizer. Ou donn li enn dimoun mizer, me ou pa servi sa, ou bizin debaras sa larzan la. Kestion swivan. Mo ena bann instriman mizik kot mwa, eski mo kapav donn enn dimoun vann li oubien mo bizin detrir li? De lapar de nou frer Richard Abdullah. Ou bizin detrir sa instriman mizikal. Ou pa donn li okenn dimoun, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Napa kooper dan pese e dan laenn. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها ولا ينقص عن وزرها شيئا." selwi ki finn, vedir, alabaz, finn fer enn move aksion, e dimoun finn fer sa atraver li, alor donk li gagn pese kan sa dimoun la fer sa pese la, e vedir, e dimoun la gagn pese, e pese ki dimoun la fer, li vinn lor kont selwi ki alabaz, ki finn fer lezot dimoun fer sa pese la. Savedir, si ou finn donn sa instriman mizikal la a enn dimoun, e li pe koumans servi sa, se ou alabaz de sa dezobeisans la, a sak fwa ki li zwe sa, ou pou gagn pese. Alor, ou detrir li. Tou kitsoz haram, nou pa gagn drwa vande, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha idha harrama shay'an harrama thamanahu." Kan Allah finn fer haram enn kitsoz, li finn fer haram so vant, ou pa gagn drwa vande. Eski ou gagn drwa detrir li? Biensir, ou gagn drwa detrir li, parski enn kitsoz ki useless, e li, ou pa kapav donn dimoun. Parey kouma dan lexpedision de Khaybar, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti al fer lager kont bann Zwif a Khaybar, alor la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so larme ti fer enn poz e zot ti koumans prepar nouritir pou zot manze. Alor, a set epok, laser bourik domestik, lann domestik, ti permisib, ti halal. Me pandan ki zot pe kwi sa laser la, laser la finn fini, zot finn fini abat lanimal, zot finn fini kwi li, zot pe kwi li, avan ki zot konsome, revelasion desann ke lann domestik finn vinn haram. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer avek sa manze ki finn fini kwi la? Eski li finn donn sa bann non-mizilman? Non, li finn zet li. Li finn dir, anons a bann dimoun, vedir devers sa resipian la, pa manze. Alor, bazan lor la, nou konpran ke kan enn kitsoz nou pa kapav servi li, ni nou kapav donn dimoun, nou bizin detrir li. Kestion swivan. Se mo ti pe anvi fer kourbani, inshallah, sa lane la, me le problem se mo misie inn pran det CIM lor mo nom. A note ki pa mwa ki finn pran sa, e ni mo pe pey sa, se mo misie. Eski, se mo misie. Li posib mo fer kourbani? Wi, ou bizin fer kourbani. Si ou ena le mwayin, ou bizin fer kourbani. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man kana lahu sa'a, falam yudahhi, fala yaqrabanna masjidana." Selwi ki finn ena le mwayin, li ena larzan, lafasilite, e li pa finn fer kourbani, alor li pa vinn fer Salatul Eid an kongregasion avek bann mizilman. Savedir sa, se enn warning. Si ou ena le mwayin pou fer kourbani, ou bizin fer, ou pa fer amalgam ant bann erer. Ou misie finn fer, finn pas par CIM, finn deal avek lintere, sa se enn pese. Li bizin al rann so kont, amwin ki li retrakte, me kourbani, se enn lot ibadat, nou pa fer amalgam ant sa. Alor donk, ou fer kourbani, inshallah. Kestion swivan. Ou ti kapav rekomann enn liv aqida an angle ou an kreol pou aprann? Mo pa Moris, li difisil pou mo swiv enn kour lor la. Akoz mo fini aprann ki ena boukou diverzans, et cetera. Alor donk sa diverzans ki ou finn mete la, mo pe koup li la, pou nou pa kree, vedir, enn presedan. Alor donk, wi, mo kapav rekomann ou sertin bann liv, petet ou kapav al lor enn sit ki apel Allah's Sword, www, Allah, allahsword.com, mo finn met link la, la mo pou prezerv link la, mo pou donn ou enn link lor la, ou kapav verifie, ou kapav al lor la. Nou ena osi Kalamullah, e sa bann plas la, ou pou gagn bann liv aqida an kreol, an angle plito, inshallah, ki otantik. Kestion swivan, eski ou fer lektir Koran pou zanfan Form 5? Wi, pou zanfan Form 5, a Masjid Baitul Nour, nou ena de ler pou fer lektir Koran. Nou ena apre Maghrib, le lindi, mardi, merkredi e vandredi, pou bann zanfan e osi bann adilt, vedir, apre Maghrib ziska Isha. E nou ena osi lematin. Lematin, se mwa mem ki fer, vedir, trwa fwa par semenn, lindi, merkredi e samdi. Nou koumanse 6h15 a 6h20 e nou fini 7h. 6h15 a 7h, ou kapav anvway ou zanfan, inshallah, trwa fwa par semenn. E nou fer lektir Koran e hifz, e osi, inshallah, dan enn lavenir tre pros, nou pou koumans fer bann size islamik osi, inshallah. Me sinon, si ou ena bann tifi ki interese, alor ou kapav vinn face to face, nou fer li osi pou bann fi, apre Maghrib ziska Isha, lindi, merkredi, zedi, vandredi, eskiz mwa, lindi, merkredi, vandredi, pou bann fi, apre Maghrib ziska Isha. Nou ena face to face pou bann adilt, bann madam, mardi e zedi, Baitul Nour touzour, de 10h a 11h30. E osi nou ena online, mo pou met sa link la, ou kapav cheke, hq-mauritius.com. Ladan nou fer bann kour online pou bann Morisien lokal e osi internasional. Si ou zanfan, pou bann tifi, pena laz, me pou bann garson ziska laz de 11 an o maximum, zot kapav partisipe. Kestion swivan. Enn madam, misie ki reste e travay ansam ek so garson ki ena zot biznes. Li gagn so pansion e so lapey, tou li donn so garson, li dir so garson, kan li pou al fer Hajj, to pey mo Hajj. Aster so nom inn sorti pou al Hajj. Garson la pena som pou li donn so papa, alor li dir papa la, pa gagn traka, mo pou fer enn overdraft labank. Mo pou donn twa pou to al fer Hajj. Papa la pe anvi kone eski li halal pou li pran sa kas la, vi ki so garson pou ena lintere a peye lor sa overdraft. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Allah li pir, li pa aksepte kiksoz ki inpir, li aksepte selman kiksoz ki pir. Overdraft, se enn form de anprin ki baz lor lintere. Alor donk, mem si, vedir ou kapav pe regle li, vedir dan term ki ou pa pey lintere, ou kondision la, alabaz, li baz lor lintere. Alor donk, ou pa gagn drwa pran larzan lintere, ou pa gagn drwa pran loan an bank pou al fer Hajj. Alor sa, li pa akseptab. Savedir ou garson pa gagn drwa pran enn overdraft pou fer ou al fer Hajj. Alor donk, si par neglizans, me vwala konsekans kan nou fer neglizans. Me si se enn sitiasion an deor zot kontrol, se ke ou nom inn sorti, sa ki ou kapav fer, al fer bann la rezone dan ICC, se ke ou mama pa pou kapav ale parski li pena mahram, parski li bizin al ek so papa. Si ou kapav, postpone li, si zot kapav, met li lor lis prioriter pou semenn, pou lane answit. Inshallah, pandan sa lane la, ou kapav ramas ou larzan pou ki papa la al fer Hajj, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ti anvi kone si mo garson kapav pran kour madrasa online avek zot group. Mo abit a lil de La Réunion e mo garson ena 8 an, zame pa'nn al madrasa. Mo kapav fer peyman tou le mwa? Mo atann ou repons, mersi davans. Assalamu alaikum, de la par de nou ser Sabsa. Alor wi, mo donn ou, inshallah, mo pou met link la, HQ, vedir -mauritius.com. Ou rant lor la, ou kapav fer, vedir, sey fer anrezistre. E mo pou donn ou, mo pou met enn nimero osi, ou kapav kontakte 5 918 46 19. Lerla bann la pou donn ou tou bann ransegnman neseser, inshallah. Pardon. Salam aleykoum. Mo ti anvi kone si mo kapav lir Soura Mulk apre namaz Maghrib ouswa Isha, ou eski mo bizin lir li kan mo pe al dormi? Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan so hadis ki raporte par Tabrani, Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu, li dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ينام حتى يقرأ ألف لام ميم سجدة تنزيل. Ke le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti pe dormi tan ki li pa lir Alif Lam Mim Sijda, savedir Alif Lam Mim Tanzil, As-Sijda, wa Tabaraka alladhi biyadihi al-mulk. Setadir, li pa dormi tan ki li pa lir sa. Alor, donk, le sans de sa text donn nou, vedir, plis linpresion ke le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir sa zis avan li al dormi. Sa se labaz. Savedir, kan dimoun, sa, avan li al dormi, pa neseser ki li fini mont lor so lili, me avan li al dormi, ki vedir, se bann dernie aksion ki li fer avan li al dormi. Se bann dernie aksion ki li fer avan li al dormi. Me si enn dimoun, apre Isha, li pa fer gran soz. Li pena bel aktivite, li lir li apre Isha, lerla li pou, sipa, bwar enn dite, apre li pou lir enpe zournal, apre li al dormi, pena okenn problem. Me sa ki lideal, se ke bann dernie aksion ki ou fer avan ou al dormi, swa ke kan ou finn mont lor lili, avan ou dormi, ou lir li. Le de, le pli meyer. Kestion swivan. Mo finn fer nika le 25/12/21, mo finn remarke ki mo misie ena bann problem. Li pa dormi bien, toulezour li fer bann move rev e li santi li fatige, ankoler, li ena douler dan so lipie, dan so lestoma, so lestoma brile. Mo lir Baqara e mo met Ruqya osi, me selman pena okenn ameliorasion. Osi, ena bann issue ki mo pa santi lamour, vedir, de mo misie. Mo pa santi lamour de mo misie ki li ti sipoze ena pou mwa, e ki ti ena oparavan. setadir parfwa, mo pa santi ki mo misie kontan la parfwa. Osi, li al pli boukou kot so mama, li koz pli boukou avek so mama e konpare avek kantite letan li donn mwa. E mo finn koz sa avek so mama, me malgre sa, mama la, li kontign, vedir, viv parey avek garson la. Vedir, mama la, koumsi li pe kontan ke garson la gard distans avek lepouz. E ki Allah pardonn li. Me parfwa, mo santi mwa depressed, e donk, kan mo retourne depi kot, e kan li retourne depi kot so mama, so mood li gate e li koumans ankoler. Alor donk, mo santi mwa, vedir, agase avek sa. Lamem soz, mo pou dir ou, ser an Islam, konportman misie, li parfwa sanze par sertin bann fakter, swa ki sou linflians dimoun, swa so mama pe mont so latet, swa ena bann aksion ki ou pe fer, ou pe elwagn li avek ou, nou pa kone kot problem la vini. Swa mama la ki pe mont so latet par zalouz, ena bann mama ki posesiv dan sa fason la, li detrir lakaz so zanfan zis akoz li zalou. Ena boukou bann mama ki inspire par Shaitan dan sa fason la. Savedir ke so ti lespri dan li, Shaitan manipil li, so zalou, vedir li zalou sa madam la, li mont latet so garson pou fer madam la ditor. Boukou bann ka nou kone koumsa, swa ke ou, antan ke madam, ou pa pe fer bann kiksoz ki pe kre muhabbat ant ou avek ou misie. Alor donk, ankor enn fwa, mo dir ou, setadir pou bizin asize, koze sa kiksoz la, pou konn problem la afon, parski la, nou pa konn le detay, nou konn ou version, nou pa konn version misie la. Alor donk, 5 9 18 46 19, met enn randevou, ou avek ou misie, inshallah, nou kapav koze. Kestion swivan. Eski bizin fer tawaf toulezour apre ki mo finn fini fer Umrah, dan bann zour ki mo pe res a Makka? E tawaf so verti ki ete, de lapar de Umair. Non, ou pa bizin fer tawaf toulezour, me selman se enn kiksoz ki meyer, ideal. Parski sa tawaf la, ou pa pou kapav fer sa okenn plas dan lemond, eksepte Kaaba. Ou pe res laba 5 zour, tan ki kapav, ou fer tawaf, li meyer pou ou, me selman pa obligatwar. Ou finn fini fer Umrah, ou kapav rant dan masjid, fer de rakat tahiyatul masjid, ou asize. Me selman ou pa'nn vinn laba pou vinn asize, pou vinn repoze, ou'nn al Makka pou fer ibadat. Alor, meyer ou fer tawaf toulezour, me selman li pa enn kondision. Parmi bann verti tawaf, alor, enn hadis ki raporte par Tirmidhi, enn hadis otantik, Abdullah bin Umar radiyallahu anhu, li dir, "من طاف بهذا البيت أسبوعا يحصيه." Alor donk, selwi ki finn fer tawaf, usbu'an isi vedir set. Alor, selwi ki finn fer tawaf set fwa, vedir otour de sa Kaaba, فيصلي ركعتين, e answit li fer de rakat, كان كعتق رقبة, koumsi li finn liber enn esklav. وما وضع رجل قدما ولا رفعها إلا كتب الله له بها حسنة. E pandan ki li pe fer tawaf, sak pa ki li leve e sak pa ki li bese, li gagn enn rekonpans. Li gagn enn rekonpans, vedir, depi Allah subhanahu wa ta'ala, ومحا عنه بها سيئة, e Allah efas enn pese. Savedir kouma ou lev, kan ou pe fer tawaf, set tour, sak fwa ki ou lev ou lipie, Allah donn ou enn rekonpans, Allah efas enn pese. Ou rebes ou lipie, Allah donn ou enn rekonpans, li efas enn pese. ورفع له بها درجة, e Allah subhanahu wa ta'ala osi, li donn ou enn grad. Li ogmant ou grad, li pardonn ou pese, li donn ou rekonpans. Alor sa se enn de bann verti de tawaf. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte ou Umrah e fer ou benefisie avek Kaaba Sharif e Haram Sharif, inshallah. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.